Hello, nabonchauvin chibai. Tunin kipa umtah in, hapta khat sunga Google AdSense apply kana bol in ahile, hapta khat alhinna ni thum chan ni in, tunin hiche kachoi hi ahung lhung tan, kathao nom in, pao kakipah in. Hijeh in ka YouTube ma kona, YouTube eina vetpeh ho ahin, chuteng le sermon hihen lang, la hihen lang, church ministry kachena ho hijongle, share, subscribe, like eina bolpeh ho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Nangho jal a hiche Google AdSense kamu thei ahin, hijeh chun mabana jong neihin tosot jing diu kangaicha in, tua hi 7K ti ho bou ahi nalai in ka YouTube jong hi 10K alhin teng le phatecha celebrate, phatecha kaman nom jeh in, nahon jong lungset tah a ka YouTube hi vet thei chu vang kahin boldoh jou poi. Hijongle neihin support nau vetsahna a ka channel hi like, subscribe chule share jong neihin bolpeh jing diuvin kahin teimun ahi. Ikimuto kit kah seuvin, nabonchauvin damsel sel le chibai le mangpha kahin thot cheh uve. Kakipah e, ka YouTube subscriber ho jouse. Tan ta ta.